jang ayŏng amai adơi, met wa ôn dôn ƀôn sang, lĕ ƀing găp kơp iăng. Tơ anai kâo čang hmâo ƀiă kơ tơlơi dlê djŏ tui si tơlơi hdruôm hră Ơi Adai blŭ, hlăm Y-Luk kơdrêč 9 êlan 62. Hlăm anŭn ñu čih hlơi pô djă kơnung kai wĭt, ngir wĭt tluôn ƀu năng ƀu lăm tao ôh. Laih anŭn kâo ƀuh tơlơi phŭn dơ̆ng. Kơdrêč 19 ană ñu, êlan 26. Sĭt laĭ mơ̆ Lôt anŭn jing ngir wĭt tluôn anŭn jing pơtao hra. Yua anŭn jing Ơi Adai bi rai kơ Sôđôm Gômôrơ. Yua dah Sôđôm Gômôrơ anŭn jing tơlơi soh trŏ snăk. Snăn mơ̆ rơnŭk anai drơi ƀuh tơlơi pơpha kơtuang ti lŏn ala dăp ngư anai. Ti dlông lŏn anai, wơ̆t Nga, Triều Tiên, laih anŭn Trung Quốc. Ƀiădah đưm đă ră hlâo drơi ƀuh lĕ, ih mơ̆ hmâo ôh pơphao ti mơnah ñu pia xuyên lục địa 12.000 ñu pia anŭn kilômet. Ƀiădah anai hĭn msĕ si drơi ñu hmâo čih yơh. Snăn tơlơi ñu pia hnal tuč anai. Ñu pia phŭn dô hnal tuč, phŭn dô anŭn hăng ia lip ti ƀuh rơnŭk ênôi. Ƀiădah rơnŭk drơi anai ia ñu pia pui. Snăn phĭ snăk kơ mơ̆ adơi. Snăn mơ̆ sa drơi kơnang tơlơi kâo kâo lač, čang brơi čih čang. Phung djă phao kơtuang ti lŏn ala, phung ñu pia anŭn kŏ mjing anŭn, mčeh mjing anŭn, bi mjing anŭn. Drơi brơi ñu hmâo tơlơi đăp năng, đăm hmâo tơlơi bi blah nao hrơi ôh. Mrô dua. Drơi bi mni Ơi Adai. Yua dah Ơi Adai pô hrih lŏn ala anai. Ơi Adai brơi kơ jih jang kơ jih, drơi kơ jih mơnơ̆ng mơnuă, djŏp mơnơ̆ng mơta hmam drơi djuh ia, jăm mơnơ̆ng mơta. Snăn yơh, anăk mơnuih drơi, hơdip ti dlông lŏn anai jing ƀu siam ƀu jăk mơak ôh ti anăp mơta Ơi Adai. Snăn Ơi Adai srăng bi rai ti anăp anai. Lŏm tơlơi hơdră ñu bi rai. Đa anŭn msĕ si kơdrêč ñu pia anŭn kring kơ Tây Nguyên drơi kơnuk kơna cộng sản ñu bi rai drơi mơ̆ng thŭn 1975. Laih anŭn ñu đai bi rai mơ̆, ñu bi rai, ñu čang ngă, ñu bi rai ñu msĕ si kâo ƀuh. Sa video arăng ĭt, arăng đung đĭ. Phung să yơh, brơi nao koh kơphê kơsu gơ̆, ƀu brơi gơ̆ pla ôh. Wơ̆t kơ dah gơ̆ pla, ăt koh mơ̆n. Laih anŭn sĭt ngă. Ñu laĭ čang brơi đền bù hay là bồi thường gơ̆ 80 triệu mơ̆n 1 hecta anŭn. 1 hecta anŭn 80 triệu, ih nao blơi lŏn kăn dưi mơ̆ hă. Ƀiădah lŏn anŭn jing lŏn gơ̆, jing bruă ngă hma, pla kơ mơ̆n tơr, čang brơi anŭn čem mŏ anak gơ̆. Ƀiădah ngă snăn ih ƀuh mơ̆. Tăp mơdơr mơ̆, tơdah ih nao koh. Msĕ si tơdơi lô, phung Dak Lak nao koh kơphê phung ñu pia Yuan anŭn. Sĭt ngă, arăng mă gơ̆ krư̆ đăl gơ̆. Snăn mơ̆ kâo lăng mơ̆ hmâo tơlơi tăp mơdơr tui si ñu čih hlăm hră khua pô pơtô. Kơdrêč 5 êlan 8 ñu laĭ. Tơdah ih ƀuh hlăm ƀôn anai ƀôn adih, arăng tơjuă ngă sat, arăng čăm ƀing thĭng kơnua, ih đăm bi hơngar ôh, yua dah khua anai jing mơ̆ khua prŏng hĭn lŏ lăng kơ pê ñu. Snăn tơlơi čăm ƀing thĭng kơnua jing msĕ si tơlơi kpă jing bê wê anai, wê hĕ. Tơlơi anŭn mơ̆ hmâo bi hơngar ôh. Snăn tui hluai kâo ƀuh anŭn drơi mơ̆ dưi hơdip ôh ti ala dăp ngư Tây Nguyên adih. Yua dah kơnuk kơna cộng sản ñu tơjuă ngă sat bi mdjiê mă mă lăm hăm drơi. Ƀiădah drơi đuaĭ kơnuk kơna tui si ñu čih hlăm Philip. Ñu laĭ sĭt laĭ. Ñu laĭ kơpui kŏ Yuan laĭ. Hlăm tơlơi Yuan ñu blŭ ñu laĭ tơ̆n, sĕ čih laĭ anŭn ñu pia anŭn quyền lưỡng sự ở đằng sau mà bám theo sự đằng trước. Có nghĩa là kơsung nao tơ anăp, laih anŭn čih čang nao tlôn tơ lui hĕ hlăm Philip. Ñu čih. Samơ̆ Đêga ala dăp ngư drơi, drơi ƀuh laih ñu ngă sat snăn drơi dŏ. Drơi dŏ pul hăng ñu mơ̆n, drơi dŏ ngĭ hăng ñu mơ̆n, drơi dŏ păn ñu mơ̆n, ƀuh. Snăn đa ayŏng adơi hrơi truh tơ Thái Lan anai jing. Msĕ si tui si hlăm hră Y-Luk kơdrêč 9 êlan 62 ñu laĭ, djă kơnung kai ngir wĭt tluôn ƀu năng ƀu lăm tao. Laih anŭn sĭt ngă, msĕ si mơ̆ Lôt, kơdrêč 19 êlan tơlơi phŭn dơ̆ng, êlan 26. Laih anŭn ngir wĭt tluôn. Ơi ngăn kông anai jing pơtao hra. Tơlơi pơtao hra sĭt tăng laĭ, rơ̆k tăng laĭ. Msĕ si arăng mơ̆ dŏng yua lŏ ai mang laih. Hra ñu mơ̆ ƀăt. Tơ hra čih ƀăt sĭt ngă, mơ̆ yôm lŏ tui si ñu čih hlăm hăng Yakơ. Snăn ayŏng adơi ƀôn sang drơi anŭn, tơdah drơi hrơi truh laih tơlơi ñu pơtă siam anai, drơi čih kơnăp mơñai. Ñu čih hlăm Y-Rôm kơdrêč 8 êlan 18. Tơlơi kơnăp mơñai rơnŭk đei mơ̆ng đưm ôh tơlơi kơkuh kơang kơ drơi. Snăn drơi gir yơh, tui si ñu čih hlăm Yêrêmi kơdrêč 33 êlan 3. Hai kơkuh kơ Ơi Adai. Laih anŭn Ơi Adai srăng brơi, Ơi Adai srăng čă atăt lăm čih čang mơnơ̆ng. Tui si hlăm Philip kơdrêč 4 êlan 6. Yăm mơnơ̆ng tơlơi rŭng răng jao kơ Aê Diê, tui si ñu čih hlăm 2 Phi-e-rơ kơdrêč 5 lăn 7. Jao tơlơi rŭng răng kơ Aê Diê, drơi mâo jăm hă. Mơdah ñu čih hlăm Yêrêmi kơdrêč 28 êlan 13. Sĭt ñu laĭ, brơi drơi tui duah Aê Diê, čih Aê Diê. Snăn drơi arăng tông. Tui si ñu čih hlăm Êsai kơdrêč 55 êlan 6. Ih jai mông găl drơi tuôm Aê Diê. Nhân cơ hội Yuăn pia mông anŭn drơi blŭ mbĭt hăng Aê Diê, drơi mă tŭ hăng Aê Diê. Snăn mơh. Ayŏng amai adơi drơi lu pô đuaĭ hrơi ti ala Thái Lan anai. Ƀiădah tơlơi gir mâo tŭ hơnăl tuč ôh jing tơlơi ai mang. Drơi gir tŭ hơnăl tuč mơsĕ si drơi nao khan, drơi nao asăn asei mlei drơi, tui si ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 16 êlan 24, 25, 26. Asăn asei mlei, hlơi pô čang klăm kơ bơkal kâo. Mơsĕ si asăn asei mlei ñu. Yuăn laĭ, nếu ai muốn vác thập tự, nếu ai muốn theo ta phải vác thập tự giá mình mà theo ta. Hlơi pô tŭ tŭ hlơi kâo klăm kơ bơkal klăp hrơi. Klăp hrơi tơlơi truh kơ drơi, tơlơi găn kơ drơi, brơi drơi asăn asei mlei. Yơh, drơi ñu pia čang nao truh kơ anŏ kơnăp drơi. Snăn mơ̆ kâo mơ̆ mrâo anai ayŏng adơi blŭ điện thoại, hrơi ti Thái Lan anai. Ƀiădah ăt mâo mơ̆ Đêga ala dăp ngư drơi đuaĭ nao ti čar Mi dih. Mơsĕ si ñu jing mơnuih vô gia cư. Si tơlơi vô gia cư anai. Ñu mâo mơ̆ pơk sang ôh đih dơ̆m gŭ kơban. Mơsĕ si mơi pia kơban. Yuăn pia gầm cầu. Pơ Yuăn, Yuăn pia gầm cầu, pơ Jrai pia gŭ kơdrông. Si ngă, čar Mi nik, čar jing nik, čar đĭ kơyar nik, ƀiădah drơi truh tơ anŭn lĕ đih gŭ kơban. Si drơi jing anŭn. Ƀiădah drơi mơnuih nik, arăng tơjuă ngă sat nik, ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih, krư̆ kơđăl. Đa 7 thŭn, đa 10 thŭn. Đa mơsĕ si anŭn ñu kơsem dlăng. Đa ñu čang mă. Đuaĭ hrơi ti Thái Lan anai laih. Thŭn dua thŭn laih, drơi wĭt tlôn lĕ, si ñu jing, ih pơmĭn. Mơsĕ si tơlơi drơi nao ling khan anŭn drơi đào ngũ lŏ, si ngă đào ngũ. Nhập ngũ lĕ drơi đào ngũ lŏ. Snăn yơh ayŏng adơi amai adơi drơi. Tơlơi anŭn kâo dlăng kăm ƀu djơ̆ ôh. Laih anŭn ñu ảnh hưởng Yuăn pia kơ jih jang ayŏng adơi dŏ ti ala čư̆ kơđăp ti Thái Lan. Ñu laĭ snei, si ngă phung anai wĭt dưi mơ̆. Hơi ih wĭt ƀu dưi ôh. Ih ƀuh mơ̆, arăng bắt bẻ jing bruă anŭn. Snăn ayŏng amai adơi anŭn kâo dlăng anŭn. Ngă snăn ƀu djơ̆ ôh. Tơdah mơdôn khua, drơi mơsĕ si drơi hrơi tơ anai. Drơi mĭn Drơi hrơi laih jưh kơđăp ti ala dăp, lŏn ala Thái Thái anai, drơi tị nạn. Ƀiădah drơi ƀuh anŭn arăng giải quyết vấn đề ñu pia anŭn kơ tái định cư anŭn sui drơi mâo dưi ôh mơduôn laih. Drơi mâo mâo dŏ tơ anai jing pơk sang drơi thuê sơăi. Djŏp mơnơ̆ng ta. Anŭn drơi mâo dưi duah prăk ôh jing. Snăn drơi wĭt yơh. Anai mơnuih mrâo. Ih dăm đôč, ra đôč. Mâo ai ƀiădah drơi wĭt mơ̆. Ƀiădah truh ti ƀuôn sang drơi si drơi trả lời. Blŭ mbĭt. Tơdah kơnuk kơna hưn ih ƀuh drơi. Snăn yơh tơlơi anŭn drơi ƀuh chắc chắn. Lu pô. Đa wĭt truh ti ala dăp ngư dih laih. Laih wĭt laĭ blŭ sat kơ jih jang ayŏng adơi tơ anai. Tơlơi anŭn mơi thâo tơlơi anŭn kơ yua dah. Tơlơi anŭn ih mâo čang blŭ ôh yua dah. Kơnuk kơna brơi ih blŭ. Čang brơi mơsĭ. Yuăn anai chụp mũ hay là đổ tội kơ hmei pô. Kơ ayŏng adơi dŏ ƀơi anai. Čang brơi tơlơi soh anŭn jing. Mâo mâo ñu pia ƀu djơ̆ ôh hlăm tơlơi phiăn. Là jưh kơđăp anai. Snăn kâo ƀuh. Ƀiădah jih jang ayŏng adơi. Drơi truh tơ anai laih drơi gir. Tơdah drơi mâo gir ôh ai mang. Đa đa anŭn hrơi truh tơ anai ñu năm pê sai. Čang chơi bời, đa kơ mơnê kai anai dih. Drơi ƀu pap ôh hĕ pơk sang drơi dih. Drơi ƀu pap ôh ƀuôn sang drơi dih hĕ. Ƀuôn sang drơi ñu kơnang kơ drơi. Ñu pia anŭn tui si tơlơi Jrai anŭn ñu laĭ anŭn, ñu đei pê kơnang. Hlăm tơlơi Jrai ñu pia anŭn mơsĕ si, kâo rơbit lĕ mơ̆ tơlơi Jrai ñu pia. Ƀơi Yuăn ñu pia anŭn nhờ, Yuăn laĭ nhờ. Wơ̆t mơ̆ anak drơi mơsĕ mơ̆, mơ̆ anak drơi lĕ hrơi tơ anai lĕ. Ƀuh, ung hrơi anai mơ̆ anŏ nhờ biă, mơ̆ anŏ mơgang biă, mơ̆ anŏ ưh biă. Ƀiădah drơi tơ anai anŭn plŭk plăk. Plĕ plĕ vi phạm pháp luật ñu pia hlăm Thái Lan. Đa ñao ñăk, đa bruă anai tơlơi dih, đa pim sao, pim čăm, pim ping. Yơh, si drơi jing. Ƀiădah drơi hrơi truh tơ anai drơi lĕ thành phần một người tị nạn, Yuăn laĭ. Ƀiădah ih lŏ hĭn drơi ưu tiên, anŭn dŏ ưu tiên. Hlăm hră mơar drơi. Tui si kâo ƀuh hlăm 1 Kôrintô kơdrêč 9 êlan 24. Ñu laĭ lu pô Iran hlăp lĕ hlăm tơlơi bi lông. Ƀiădah kơnơ̆ng sa čô đôč hmâo tơlơi mưn. Ƀiădah si ngă Iran, Iran cách nào, làm thế nào brơi ih hmâo giải. Đó là ưu tiên hàng đầu. Thứ nhất, thứ hai, kâo ƀuh ñu čih hlăm 2 Kôrintô, kơdrêč 14, êlan 18. Mơdah kơdrêč 4 êlan 18. Sĭt ñu laĭ, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ, Y-Pôl čih mơit phung Kôrô ñu laĭ, sĭt ñu laĭ: Chúng tôi không chú tâm những gì thấy được, mà chúng tôi chú tâm những gì không thấy được. Bởi vì những gì thấy được chỉ là tạm thời, còn những gì không thấy được đó là vĩnh cửu. Đó là thứ hai. Phần thứ ba, hlăm Y-Luk kơdrêč 14, êlan 28. Ñu čih snei ñu laĭ. Ñu laĭ sa čô čang kra tum, êlâo hĭn ñu dôk gŭ, ñu tĭng, ñu dưi kra mơ̆ hĕ, dưi djŏp prăk mơ̆ hĕ. Có nghĩa là êlâo ih čang rai tơ anai, ih phải tính toán. Ih dưi krơ̆ng mơ̆ hĕ, ih dưi gir tơ tuč mơ̆ hĕ. Tơdah ih ƀu dưi gir tơ tuč ôh, jăk hĭn ih lui rai. Kâo laĭ ayŏng adơi, drei phải tính toán. Drei thâo lĕ ñu čang mă, čang djai drei, ƀiădah êlâo hĭn drei phải tính toán. Phải tính lâu. Snăn tơlơi Aê Diê čih ñu ƀu mâo klih čih soh ôh, tơlơi Aê Diê čih. Yua drei đôč ƀu ksiêm dlăng ôh, yua drei đôč ƀu áp dụng ôh. Snăn yơh jing tơlơi soh. Drei anai jing ba kơ jih jang ayŏng adơi. Samơ̆ Y-Rôm ñu laĭ, Rôm kơdrêč 3 êlan 23, jih jang mơnuih soh, tơl mâo tơlơi kơkuh ang. Msĕ si Adam Êwa ñu ƀu dŭn Aê Diê soh, lĕ ba truh kơ drei. Msĕ si Adam soh, kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu pô tla hăng tơlơi soh anŭn, tăm nua ba kơđi. Snăn mơ̆, jih jang ayŏng adơi hrơi tơ anai laih ƀiădah wĭt. Ƀu mă. Hlăm UN si ngă ñu jing, UN ñu xem xét, ñu laĭ ƀu mă, ƀing anai wĭt tui, si ngă ƀing anai wĭt tui. Ñu ksiêm dlăng, ñu lông dlăng, ƀu mă đa 7 thŭn, đa 10 thŭn. Đa mơnuih mrâo rai đôč, ñu pia, ƀu mâo krư̆ kơđăl ôh, ƀu mâo tơlơi trŏ ôh. Ti ala dăp ngư rai ƀiădah nao tơ Canada, nao tơ Mi dih. Anŭn drei ƀuh anŭn msĕ si drei laĭ wĭt anŭn, laĭ Việt Nam anŭn, Yuan pia anŭn ƀu mâo sự công bằng ôh. Mâo tơlơi tăm đơ. Ƀiădah ñu čih hlăm Yêrêmi kơdrêč 29 êlan 11. Aê Diê mâo hơdră, tơlơi hơdră anŭn ƀu djơ̆ hơdră ñu ƀu kơ laĭ luč ôh, hơdră anŭn mâo tơlơi hơdip hlŏng lar, ñu pia anŭn mâo hy vọng và tương lai. Snăn ayŏng adơi drei, jih jang ayŏng adơi drei mâo tơlơi gir hŏ. Đăm mâo tơlơi mơdu ai ôh, đăm mâo tơlơi uăt ôh. Drei gir. Drei gir. Tơlơi gir anŭn drei ba ƀuôn sang drei. Ƀuôn sang drei anai hĭn ñu čŏk hia. Ƀuôn sang drei anai ñu kơnăp ñai. Čang brơi sa čô pô pơtlaih. Snăn drei gir. Rŭ mă bruă kơ đăk Đêga ala dăp ngư drei. Snăn kâo mơdưm tơ anŭn.